¿Cómo puede un animal tan adorable sonar tan horroroso? Este es un koala, uno de los animales más tiernos. Pero cuando abre la boca, esto es lo que escuchas. Un rugido que no creerías. Su canto puede oírse a kilómetros. Su sonido es una advertencia. Y totalmente inesperado. ¿Qué otro animal te ha sorprendido con su sonido? Coméntalo y suscríbete para más momentos raros de la naturaleza.